Monire monire ya Malawi, moseliwa mwadokera tani, tusindire uli, mwaswera bwanji, mwatandala bwanji, mwatandala uli. Mumvi wa chilungamo wafika lero ndi Mindset Change Volume 15. Tikupitabe kutsogolo ndithu ndi chiyembekezero. Pepani, tiyatseko getsi pang'ono. Ndi chiyembekezero chabwino komanso ndi masomphenya oti Malawi uyu sadzakhala mmene makolo athu Akamuzu Banda, Abakili Muluzi, Abingu wa Mutharika, a Joyce Banda, a Peter Mutharika ndi bambo Chakwera angamusiyire. Amusintha, adzasintha ndithu. Pochifukwa ichi, kuti asinthe zimatengera ndithu kusintha kuganiza, zimatengera ndithu kuganiza mwatsopano, zimatengera ndithu kuganizanso kapena kuwunguzanso kuti adalakwa chani makolo aja, adalephera pati makolo aja, sanachite ziti makolo aja, ife anafe tichite chani. Chimene chimatibweretsa pano nthawi zonse ndi chimenecho. Koma ndimafuna ndiyankhe amene mwini wace wa dziko la Malawi ndi ndani? Nanga amene amayenera, mwini wakeyo amene amayenera kuti amfunse, kaya wa boma, kaya ndi president wa dziko, kaya ndi nduna, kaya ndi phungu, kaya ndi mfumu, kuti amfunse kuti inu simukuyendetsa bwino zinthu, mukonze kapena ayi tikuchotsani, ndi ndani? Mutu wa nkhani umene ndibwerezenso: ndani amene dziko la Malawi angalitchule kuti ndilanga ine, ndi ali ndi mphamvu iye oti akhoza kuyitana president, akhoza kuyitana nduna, akhoza kuyitana mfumu, kukayifunsa kuti dziko langa lisili kuyenda bwino, mulikonze, ndani mwini wacho wa Malawi? Ndiye mindset change ya lero, chifukwa lero anthu ambiri timaganiza kuti dzikoli mwini wake ndi president wa dziko, dzikoli mwini wake ndi mkantundu ka anthu, kapena dzikoli aini wake ndi amene anakhalapo pa mpando kapena kukhalapo nduna mbuyo. Ayi, mwini wache wa dziko la Malawi ndiwe nzika iwe kunsanjeko, ndiwe nzika iwe mBlantyre m'midzi osati mtown, ndiwe nzika iwe mulilongwe, ndiwe nzika iwe muntchisi, ndiwe nzika iwe ku Usisya, ndiwe nzika iwe kwa Lambia, ndiwe nzika iwe kwa Jenda, ndiwe nzika iwe kwa Malaka, ndiwe nzika iwe kuchilinga, ndiwe nzika iwe kuphalombe kumtumbulende. Iweyo ndiye mwini wache dzikoli. Ndipo ngati president wa dziko, minister, nduna, phungu, mfumu yalakwitsa, ndi udindo wako iweyo mwini wache wa dzikolo kwauza kuti izi mukulakwitsa, izi mukulephera, ndipo mukapitiriza ife tikuchotsani. Chifukwa mfumu ndi ntchito, president ndi ntchito, nduna ndi ntchito, phungu ndi ntchito, koma unzika si ntchito. Ndifuna mumvetse pamene pamalawi, nzika si ntchito. Kaya ndinu olemera, kaya ndinu osalemera, ndinu nzika ya Malawi. Kaya ndinu osaukitsitsa mwa mtundu bwanji, ndinu nzika ya Malawi. Kaya ndinu ophunzira, kaya ndi osaphunzira, ndiye inuyo nzika. Ndiye unzika umenewo ndiye umwini wa dziko, pamene onse tikuatchulawa ndi ntchito. Apresident a dziko ndi ntchito, anduna ndi ntchito, amfumu ndi ntchito, aphungu ndi ntchito. Akhoza amenewo kumfunsira ntchito anu simukuyendetsa bwino, tikuchotsani kapena musinthe. Ndiye oyenera kuliyang'ana dzikoli ndi ifeyo ngati nzika. Likuyenda bwino? Ngati likuyenda bwino, tiyombere m'manja. Silikuyenda bwino, tisaombere m'manja. Ndiye ngati nzika tiyambe taganiza kuti tingachite bwanji. Pasakhale ufulu omfufuza munthu, ndipo munthu asafunse zambiri yakamuzu. Social media ya nthawiyo imene anali ma news adakhala ochekedwa, omayang'anidwa, kutsatidwa kuti akuti chani, ma news alera kulemba bwanji. Ndiye nkhale nyimbo zimene akayimba munthu zoti zikuoneka kuti zikukamba pakamba za Kamuzu, amayibana kapenanso munthu wacheyo kumupha kapena kummanga. Nkhani ya Suba Mazembe, aphiri anaganiza kuti achoke kupita ku Zambia. Leronso Amalawi ife social media yatipeza. Social media imene itatipeza, tayiwala kuti dziko ili linayenera lidziyenda. Dziko ili linayenera liyende mosayang'ana kuti president ndani, kaya ndi Peter Mutharika. Kandi Bakili Muluzi, kandi Atupele Muluzi, kandi Joyce Banda, kandi Saulos Chilima, kandi Lazarus Chakwera, dziko lili kuyenera lidziyenda. Ndi apa ndikuyankhula ndi mafumu. Mafumu, mukutha kuona zikuchitika dziko muno pakali pano, mukutha kuona zikuchitika mdziko muno pakali pano, mwangokhala chete. Mukanamwerera mkaka wa mafumu a 1964 amene anayang'ana dziko, osayang'ana anthu. Komatu anthu amene wawawa ndi amene akanena Kamuzu uko kuti abwera adzathandize, koma sanayang'ane, anayang'ana dziko. Kumene kuja ndi kuja timati pa Chizungu conservatism, kulikonda dziko kuti likhale monga Republic ya Malawi. Lero lilero Republic ya Malawiyo ndi social media yo yaphwasuka. Ndiye funso lili chonchi, ndifuna ine ndimangoyankhula zoona. Funso lili chonchi: kuli kagulu ka anthu kamene kadzifunsa kuti kodi akakhala kuti ndi Ayawo, apa ndikuyankhula Bakili Muluzi na Joyce Banda, Malawi yonse izikhala chete kudikira mtsogoleri wachiyawo alamulire dzikoli mpaka zaka 5? Funso limene likufunsidwa, ife tili ndi agalu, ndiye kumakhala funso: kodi akakhala kuti ndi Mulomwe, Amalawi onse achite chete, ampatse mpata kuti alamulire dziko zaka 5? Akakhala Mchewa, asapatsidwe mpata? Chifukwa ndi Amalawi ife mwina tikuiwala, timayankhula Chichewa. Kamuzu anatipinda kale kuti Amalawi tonsefe timayankhula Chichewa. Ndiye lero Wachichewa wabwera kukhala mtsogoleri wa dziko, tonsefe tamba phokoso. Bwanji osasiya Achakwera alephere ndithu? Chifukwa malamulo a democracy akuti zaka 5 ayesedwe president, akalephera munchotse, akakhoza mpatseni zaka zina. Ndiye monga ndimayankhulira, ku Malawi munthu amene anapatsidwa mpata wolamula zaka 10 anali Bakili Muluzi. Kuyambira pamenepo palibe amene akukakwanitsa sikelo imeneyo. Tsopano ine ndimafuna ndikupemphera Malawi kuti kodi sichanzeru ino 2021, Achakwera alowa 2020, chaka chathachi, ino 2021, bwanji osasiya Mchewa ameneyu amalize zachezo? Ngati kuli kukonza, akonze; ngati kuli kulephera, alephereka. Koma democratic principle, lamulo la democracy tilitsate kuti 5 years akafika. Ndifuna ndikupatsire chitsanzo cha 2014. 2014 Mai Joyce Banda atalephera pa chisankho, adaona ndithu moyena kuti chisankho chawo chaberedwa. Nchifukwa chake Mutharika adakalumbiritsidwa ndi usiku ku bwalo la court, osati ku stadium, ngati mukumbukira Malawi, chifukwa zidakalowa mpaka kumalamulo kumene court idati yayi, ngati kuli kowina, awina adapita Mutharikawo, zina zonsezo zibwera kumbuyo, koma alumbiritseni awo. Mutakumbukira bwino, Mai Joyce Banda anati chisankho sichinayende bwino, ndiye pachitike china m'miyezi 3 iwo sayimanso. Koma a DPP anapita ku khoti kuti nchanzeru, amene avoteredwa pa ndani? Anthu ana kuti otsogola mpita Mutharika. Ndipo ngati zili choncho, pakhalenso kutsutsa? Akhoti ana kuti palibe kutsutsa, lumbiritsani Peter Mutharika. Ndimafuna mutsate, a Joyce Banda ataona kuti agonjetsedwa ndi malamulo a khoti ndi zolinga za Malawi, anena kuti iya, ndisiye. Adasiya kutula pansi udindo mpaka anapita ku America. Kupita ku America kuja unali njira yoti apatse mpata awo achite zawo. Ndimafuna mutsate pamenepo, tiapatse mpata apita Mutharika achite zawo, alephere kapena akhoze. Ndiye mu zaka 5 Amalawi adzajaje. Ndiye 2019 Amalawi adajaja kuti awa sanakwanitse, chabe adagwiritsa ntchito mapulani oti aberepo, magwiritsa ntchito Tipex. Zonsezi Amalawi tikuzidziwa, palibe chinsinsi chilichonse. Amalawi omwefe ndi amene tanena kuti ayi, awa achoke, tisankhe Achakwera. Achakwera chete asankha, chaka choyamba, chachiwiri akulakwitsa monga mmene tikuonera. Koma funso loti milandu ku khoti, iye ayi kutukwana, iye ayi kudzudzula, iye ayi akulephera. Malamulo a dziko lino akuti mtsogoleri akasankhidwa amumpatse 5 years. Achoka atamwalira kapena achoka chifukwa chonena kuti akudwala. Sakukwanitsa ntchito, koma ngati ali moyo, ali ndi mphamvu, kaya kulephera kulayendetsa dziko, kaya akukhoza, akhala ndi iyeyo mpaka zaka 5. Go inu eni ake a dziko, nzikanu, taziyankhula pachiyambi zija, muli ndi kuthekera kokamuyikanso pa mpando kapena kumchotsa popanda Tipp-Ex, mwakufuna kwanu. Ife izi tikuyankhula chifukwa chikutiyankhulitsa izi nchonena kuti lero dziko liyena angufuna tiliononge pomaganiza mwachibwana kuti dziko langalamulire ndi auje osati auje. Koma ndikuwuzeni mawu awa: kaiwe ngwa kuNsanje, kandiwe wa ku Chitipa, kuKalonga, kuMzimba, kuNtchisi, kuDowa, kaya kuKasiya, kaya ndi kwa Goliath, iwe ukhoza kukhala president wa dziko la Malawi fa ndiwe nzika. Ndipo Amalawi akakusankha, tikupatse nthawi ya 5 years imene lamulo likuvomereza, uchite zako zachibwanazo kapena uchite zako zabwinozo. Amalawi wanso adzakugamule tsiku la mlandu wa voti pa 21 May 2025. Zili ndiyo kulephera, chifukwa izi sizoti munthu achite kukakamiza. Wekha ulephere wekha kapena ukhoze wekha. Koma ife Amalawi, ife amakamaka iwo aife amene tikudzitchula ngati anzeru, chifukwa tikufuna tu apa mmene ndikuonera, tikufuna tidzionetse dziko kuti wanzeru ndine, ndimadziwa kuyankhula ndine, iyi dziko sinene mayenda chonchi. Koma a Peter Mutharika adayankhula kuti kuyendetsa dziko si chinthu chapafupi. A Bakili Muluzi anayankhulanso kuti kuyendetsa dziko ndi serious business. Mawu amene aja anayankhula ndi atsogoleri awiri, kusonyeza kuti kuyendetsa dziko si chinthu chapafupi. A Chakwera sikuti akangoyenda mwambee, nawonso akomana ndi mikwingwirima yoopsa kwambiri, yovuta chifukwa cha utsogoleri. Bwanji ngati tili olikonda dzikoli, tiyime mwa democracy kwayankhula a Chakwera, apa pa mukulephera, apa mukulephera. Chitsanzo, Amalawi ambiri akufunafuna atadziwa kuti kodi reshuffle ichitika liti? Ngati reshuffle ikukanike, kukanikiranji president ayime ayankhule anthu kuti anyamata angawa, nduna zangazi zikwanitsa ntchito? Ndi Amalawi anene kuti iye aseza sakukwanitsa, alephera apa, alephera apa, ndi a president amvere, achite reshuffle. Komanso ngati a president ako akamirira silingachita reshuffle, zili ndi inu Amalawinu. Zaka 5 zikatha, mudzasiya Chakwera akhalepo kapena mwachotsa? Izo nzainu eni ake adziko, nzika. Koma kutukwana sikusintha chilichonse, kunyoza sikusintha chilichonse. Ndipo ndimafuna ndiyankhule mawu awa: mindset change number one. Ambiri amene akuyankhula lero, mwina kupatulako awiri atatu, koma ambiri amene akuyankhula lero ndi amene anali ku msewu kukaguba kuti a Peter Mutharika achoke, aononga dziko, aba ndalama zambiri za Cashgate, 577 billion, kuli makadi makigeti zambiri. Amalawi aja lero amene akuyima pa mtunda padenga kumatukwana kuti Chakwera ngoyipa, hey, tonse ichoke, adali kunsewu kuti a Peter Mutharika achokenso. Ndiye ife a Utopian Philosophy timafunsa kuti kodi ideology yanu ndi chani? Ideology yanu inuyo ndi iti? Fa uwu ndi uhule mukuchita. Dzulo mwati a Peter Mutharika ngakuba, ngoyipa, achoke, mpaka kunsewu mwakayima nawo, mwathamanga nawo. Lero a Peter Mutharika ndi abwino, a Chakwera ngoyipa, achoke. Umene utu ndi uhule, timati political prostitution pa Chizungu, chifukwa munthu amayenera kukhala ndi ideology. Ine ndiyima ndikuwuzira ideology yanga. Ine ndidaona kuti DPP yasokoneza zinthu chifukwa timafukula zinthuzo ifeyo nkumaziona. Ndiye tidati wanzeru amene tingathe kusinthana ndi a DPP.